Club Junta, building better Africa. Muja tinakambira kuti tili pano ndi pa skulu ya Arabu kumene anzathu a Solgin Charity Association anachitenga chofunikira kwambiri kuti abwere kumalo kuno kuzatenga nawo gawo lothandiza ana okwana 10 ndi uniform. Izi sizimachitika pafupifupi koma zatengera ndithu mphamvu za anthu amene anagwirizana kuti apange chinthu chimenechi zomwe zili zosowa kwambiri. Pambali pangapa ndili ndi mphunzitsi wamkulu wa pa skulu ino amene tifuna timve ndithu kumbali yawo ndi mmene akuyidziwira skuluyi kulengeranso ndi zaka zimene akhala kuphunzitsa pano ndi zokhoma zanji zimene akumana nazo ngati kuli kufunika atagwidwa mkono ndi ziti zimene zikuyenera kubwera mwachangu kuti mwina skuluyi isinthike itukuke ndithu isamafanane ndi maskulu achichepere oti angotsekulidwa kumene. Kwa skuluyi inatsekulidwa kale ndithu. Club Junta, building better Africa. Ahedi ife mwatilandira bwino koma mudzi mwathu muno tikafikamo tinaona ndithu ali ana ochuluka amene alibe ma uniform ena ndithu akuchita kuoneka kuti ayi ndi nkhani ya usiwa weniweniwo. Komano inuyo ngati edwa pamoba kupatula zomwe ine ndaona ndekha ndi ziti zimene niyo mukuzidziwa kuti ngati kuli ena ali nacho chinthu chofuna kuthandiza akwanitse kubwera muzathandizane nawo kutukula skuluyi. Zona paskulu pano tilinawo ana 1000 japo koma ana ambiri nthawi zambiri amapezeka kuti amalephera kubwera ku skulu kwa cha zovala mwina kusowa mwina makope kusowa zipangizo zambiri zimene angathe kugwiritsa ntchito skulu zimapezeka kusowa. Izi zimationesera kuti dera inoyo ana ambiri ndi otani osowa. Ndiye chithandizo icho chathandizira kuti bungu lako ana amene akupezeka ali osowa nene choncho chabwino. Komano pakali pano kutakhala kuti foka skulu ine yayikulu ngati pali mavuto ena amene tifuna tidziwe mavuto ena amene alipo kupatula za wanawa ndi mavuto ati amene alipo ena kuti ngati kuli ena ake amene ali nacho chinthu chofuna kuthandiza akwanitse kugwirana nanu mkono azathandizire. Akakha mavuto ndi ambiri komabe mavuto akusowa kwambiri ndalama zochuluka. Mwachitsanzo pa skulu pano matoileti tilibe okwanira atsikana ndi anyamata zimene chikupangisanso kuti mwina imakhala vuto. Komanso atsikana athu amapezeka kuti nthawi zina amafunika akhale malo abwino ngati chilengedwe cha agwera komanso tilibe chenjiro mpanopo kuti atsikana aja athe kuthandizika. Pali zitsanzo zina zoti mwina amadza gulupu amatenga mbali mwina kukhala ndi zitenje chanchani komabe zimene zija sikuti angathandizike malo ngati ano pa skulu chifukwa sizololedwa kuti mwana anyamuke apite kaye ku nyumba abwere ayi. Mavuto ndi ambiri mwachidule ndingonena kuti pali mavuto ambiri. Chabwino umo ndimene akulankhulira aphunzitsi akulu apa skulu ino munamvanso tikulankhula ndi agrupu anakamba ndithu nkhani ya matoileti. Ndi matoileti pamudzi pano ndocheperera ndi apa ahede athu akutsikimiza nona kuti ayi mavuto a toileti pano alipodi ndipo maka kwa asikana kuli mavuto ochuluka ikawafikira nthawi yawo ya chilengedwe wafunika kusintha kumene zimavuta. And mukudziwa inu kuti munthu wamkazi amafunikira ndithu malo abwino oti akhale obisika kuti akwanise kuzisamalira. Monga pa skulu ino pakusowekera ndithu zipangizo zoti ana atsikanawo akhoza kuthandizikira nazo. Mapeto ake kumapezeka kuti azionongera mwa manyazi mwana uja akabwirira ku nyumba kuti abwerenso ndi manyazi zimazavutirapo.
zinthu ngati izi kuzipewa kwake zikufunikira inu amene mutioneranu mutayikapo mkono ndithu kuti ayi kuti anawo dzanja ahediwa ndi skulu yonse ndi komiti yonse kuti skulu ikhale ndi zipangizo zoyenerera. Aphunzitsi inuyo mawu ano omaliza kutengani nthawi kuti tachedwa kale inoti bwanji. Mawu anga omaliza ndoti pamene talankhula kuti mavuto ndi ambiri, mavuto amene wawa ndi anthu kuno kumene adusira nyengo zina zambuyo ngakhale tikuyesayesa koma sitikutha kufikira. Ndiye tikupempha wonse amene akudziwa kuti ali ndi kuthekera kuti atithandize kumavuto amene atchulidwa, amene ndanena kuti ndi ambiri, makamaka kumatoilet. Kupatulapo kuti ngakhalebe pali mavuto ena oti palibe nyumba za aphunzitsi kukhalira kutali, koma chachikulu kwambiri chiyang'ane mwana kaye atithandize kwambiri kuti tikhale ndi matoilet okwanira. Ndikuona ngati kuti zikhoza kukhala bwino. Zikomo kwambiri ife tingoti zikomukamba kotilandira inu mukhale ndi tsiku lopambana pakana tizakumananso ulendo wina. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.